Gospodine Šojić, okrenite se. Pogledajte ovaj haos. Neko je prosuo pacove po trgu u Edvardopolisu. Pitam se ko li je ovo uradio. Pa zašto bismo se pitali? Nije li Pera Edvard postavio sigurnosne kamere po zgradi Skupštine? Trying to sneak around, but I'm dummy thick, and the clap of my ass cheeks keeps alerting the guards. Pa ovo je nečuveno. I posle se usuđuje da nas optužuje. Takođe smo primetili da posle ovog incidenta on se pretvara da je on dobrovoljno došao da čisti pacove koje je neko prosuo po trgu.